Well, it's Banging Fam. I'm back again with another reaction video. Yes, sir. So I'm checking out Khaid and Boy Spyce. They call this one Carry Me Go. Yo. So this is a video edit Elvin Sina did. It is not the original. I beg. Yeah. So if you're ready, yo, let's get it. Okay. Sick. Okay. Stop me fighting my toe. Okay. Yo, hold on, bro. If this track no dey drum, I'll be very pissed. Very pissed. 'Cause, I mean, listen to the instrumental. Boy Spyce, that's his territory. Khaid, Jolly. Both, e be dem territory. So, yo, automatically, this track for drum. If e no dey drum, you go see. Signal. Carry all my money, make you carry me go Sambisa. If I touch your body, make you touch under my short nigga. And girl, your love don blind me. I can be like Papa Fryo. If I come in sachet, you go carry my embryo. Carry me go. Yo, the way they were going back to back, the way they were going back to back, it was very dope, yo. The way they were riding on the beat, very dope. Now, Boy Spyce coming in with the me coming inside and you carrying my embryo, bro. Come on, yo. I love this one. You carry me go Sambisa. If I touch your body, make you touch under my short nigga. And girl, your love don blind me. I can be like Papa Fryo. If I come in sachet, you go carry my embryo. Carry me go where I don't know. Pass my bololo, your body cool my pressure. Body cool my pressure. Carry me go where I don't know. Touch my tolos, your body cool my pressure. Okay. Body cool my pressure. Simple hook. Carry me go where I don't know. Your body dey cool my pressure. When that is on my body, god damn, baby, my pressure is released. Dope one. Ima, you reset my preset, oh. Girl, this your back na asset, oh. Come make you spend on my house rent, oh. Say this your body na project, oh. Oh, oh. You see what woman dey do you? You see what woman dey do you? Eh? Because of body, you dey carry your house rent give am. Where you go sleep? If you carry the house rent give am, where this woman wan come your side, where the woman too go sleep? Hey, women go kill men, oh. It be woman wey dey kill man, I swear. Just listen to this, yo. Set, oh. Come make you spend on my house rent, oh. Say this your body na project, oh, oh, oh. Malicha, I want better me, she, oh. Carry calamity, oh. Come for me, I want chop you like I'm gonna. See Maradona, see Maradona. She won't play me corner. She won't give me for my see me. See Maradona, see Maradona. She won't play me corner. Give me for my Carry me go where Yo, dope track. Dope track. I'm impressed. These guys really utilized the beat. Yeah, they did. Nice one, Boy Spyce and Khaid. Love it. Pass my bololo, your body cool my pressure. Body cool my pressure. Carry me go where I don't know. Touch my tolos, your body cool my pressure. Body cool my pressure. Carry me go where I don't know. Pass my bololo, your body cool my pressure. Body cool my pressure. Carry me go where I don't know. Touch my tolos, your body cool my pressure. Body cool my pressure. Let's talk about Khaid for a second. I see somewhere say Khaid be engineer. I wan find out say if he be the foreign engineer or the local one. Some, yeah, you know how the foreign engineers look like, and you know how the local ones do look like. 'Cause this guy definitely doesn't look like the local ones. No. Nah, he doesn't. And yo, I mean, Sydney Talker had him on Instagram, you know, doing his thing like a freestyle, and he signed him to his record label. Sydney Talker, Charlie, this guy get vision, oh. He get vision. 'Cause Khaid is a dope signing, yo. He's worth it. Very worth it. Timmy J on the track. Ah, wait o. So for this video inside, that's the Jolly video. I never checked out the video. I never did. So he give the girl something wey him boy, women. Hold on. Nah, I'm not here to check this one out. Please, I only came here for Khaid and Boy Spice. Yo, this track is a dope one, yo. Nice one. Very simple. It is a hit. Charlie, you see how dem no stress on it? Carry me go where I don't know. That be all. Finish, hit, banger. They are done. These young ones, they really know how to do music, yo. Simple. Very simple. Nice one. Thank you so much for checking out this reaction. If it is your first time on this channel, kindly hit that subscribe button and, of course, like this video. Goddamn, my name is Big Ayo. I'm out.